Da schmiet ich wieder ein, eiskaliert, geht da was? Test, Audio, Test, Audio, Audio, Test, Mic, Test, 1, 3. Nu, la di da di da, Ladies und Gentlemen. Hurra! So, sin mer wach. Ich darf jedem von ganzem Herzen empfehlen, nochmal sauber zum Scheißen zum gehen, weil ich hab ein unfassbar bad feeling about this. Halt dei Maul, du Trottel! Warum hör ich mich schon wieder selber? Keine Ahnung, weiß ich net. Maxi! Vor dem Schmiedi! Kann ich fast net glauben. So, Alter, auf geht's direkt in Horror. Hab ich grad so richtig Bock auf den Stream. Hosenlose Frechheit. Warum ist denn der Nation Sound schon wieder aus? So richtig Bock auf den Stream. Hashtag hosenlose Frechheit, Hashtag geldgeiler Wichser. Hashtag geldgeiler Wichser. Hau die Ehre mitenanner. Maxi, merci dir. Bussi aufs Nussi. Ja, ich weiß noch net so recht, ob ich Bock hab. Ich seh mich in einer Viertelstunde, seh ich mich schon wieder hassen für das, was ich da tue. Berndl Hans, 10er ist 2, weiß ich. Jetzt die Ruhe, jetzt fangt die Scheiße schon wieder an. Es ist schon wieder mitten im Monat. 25. Oktober. Servus, Berg Airline. Die schöne Griaß aus Mittelfeld. Ah, Mittelfeld. PS. Reg di net af. Des is da obligatorische. I bin nach 2 Wochen Nachtschicht mal wieder do, 10a. Hast du gedacht, schmeißt dem Idioten im Internet dein Nachtschichtzuschlag vor die Füße. Kannst du haben, Alter. Berndl Hans, merci dir. 10er ist 2 und du weißt es. Linzep, hab die Birger as fuck, einen schönen gruseligen Stream heut. Ja, ich bin mir, da kommen wir gleich noch dazu. Ich kann nicht viel zum Spiel sagen, aber ich hab ein schlechtes Gefühl. Norbecker Bier, Hosenunfall. Hashtag Hosenunfall, Sicherheitshosen. Ich hab leider net dran gedacht, jetzt fällt's mir wieder ein, dass ich Spreadshirt frag, warum's keine Hosen gibt. Ich Volldepp. Ringelstädter Sepp. Merci dir, Servus Birger, wie in den Kommentaren schon vorgewarnt, bin ich mit dabei. Bin halt, was? Bin halt so zuverlässig wie der Durchfall nach dem Griechen des Vertrauens. Was für, beim Grieche hast du keinen Dünni normal. Der Inder ist sehr Dünni-anfällig. Habe die Ehre mitenanner, liebster Birger, Montag, 20 Uhr. Wer net da ist, schlägt einen Like-Button rein. Keine Ahnung, auf alle Fälle ist immer, seit ein paar Wochen ist immer eine einzige Person dabei, die schlägt einen Dislike-Button. Weiß ich nicht. Ich weiß nicht, was da los ist. Ich glaub, es ist der Dark Shadow 2010. Hat euch das Video gefallen gestern? Ich hoffe. Ja, das Thema Zocken hat schon lange mal behandelt gehört. Mit ein paar Dummschiss-Sachen und ein paar ernsthafte Sachen drin. Opa! Brackerheisel, ich hab Zeit. Zweite Empfehlung, Hosen aus, aber da kommen wir gleich noch dazu. Opa, merci für den Euro. Bussi aufs Nussi. So, jetzt rissen wir erstmal einen Haufen rein. Ganz super Classic. Habe die Ehre! Ah, Minge, habe die Ehre! Der Birger, i bin krank, bitte versiaßens mir den Abend, mertsche. Ich bin mir nicht so sicher, ob ich dir den Abend. Ich bin mir nicht so sicher, ob ich dir den Abend heut versüße. Bin. Scheiß Wongel-Watcher. Hab mir jetzt einen Dodge Ram gekauft. Ja, voll Glück, Alter. Scheiß Wongel-Watcher, Alter. Skr, skr, in das Kittchen. Skr, skr. Ogertittchen. Aus Treifdan. Geisi! Aufs Nusse. Bussi aufs Nussi zurück, merci dir. Schöne Gruß, was auf Triftern. Weiß ich nicht, wo Triftern ist. Kenn ich nicht. Weiß ich nicht, aber schöner Gruß zurück. Bussels. Oh nee, haut drin, nein, Birger, hast du zwei Unterhosen. Nur Noobs haben zwei Unterhosen an. Nur Noobs haben überhaupt Unterhosen an. Ich geb euch schon noch Tipps, wie ihr das jetzt dann anständig macht. Herr Siegel, scharfe Brezen, du scharfes Würstel, merci dir. Michael, ich weiß nicht, Alter, ich bin so addicted auf den scheiß Wongel. Ich kann mein Maul nicht halten. Ich kann mein Maul nicht halten. Ich bin so addicted seit Ende letzter Woche, mir einen Wongel und seine dämliche Scheißsülze im Internet anzuschauen, dass ich's nicht aushalte in meiner Fresse drin. Michi Müller! Pussy aufs, ich versuch dich zum Retriggern. Ich probier's, ob's geht. Es geht! Ich ruf gleich meinen Vorstand an, damit nichts passiert. 555! Nase! So, was hältst du eigentlich vom Wongel, Vorstand? Wie? Wie, skr, skr, hinter Gitter? Michi, schreibst du mal Michi Müller 2? Ja, weiß ich auch nicht warum. Ich weiß nicht, Mitgliedschaft halt, was hast du gemeint? Ja, ins Boot rein, natürlich. Passt, halt, Ehre. Michi Müller, merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Andi Wand, merci für den Zwickel. Was? Grüß Koch, grüß Koch der Birger. Den versteh ich nicht. Herr Gerwin, Grüße aus dem LKW vom Nürnberger Hafen. Uh, Nürnberger Hafen. Kannst du mal im Altschauerberg 8 vorbeifahren und schauen, was da so los ist? Kannst du da mal vorbeiwongeln? Und mein Habedere ausrichten. Das wär super. Hoffentlich ist das SPOI net so wie das andere, wo aussieht, wie als ob es bei mir daheim gemacht wurde. Ja, ganz ehrlich, ich dät gern was erzählen, aber ich kann net. Is immer das Gleiche. Is immer das Gleiche. Die ersten 10 Minuten kannst du vergessen, dass wir mir irgendwas erzählen. Ringelstädter, merci dir für den Fünfer. Armin, wu? Grüß an dei Tabakpflanzen und verfluche den Stream. Ah, was? Aber der Gederbra, die Spenden sollen kommen. Was? Aber der Gederbra, was ist denn aber der Gederbra? Steh ich grad auf dem Schläuchchen, glaub ich. Merci für den Zwickel. Und der, was, der einzige Aldi, merci für den Zwickel. Habe die Ehre, bin einmal wieder da. Hab jetzt durch Studieren immer so viel zum Tun. Hashtag ProGamer. Ja, aber Studierende haben doch nix zum Tun. Ja? Ja Gott, Birger, halt dei Maul. Halt dei Maul. Versuch dich so cool. Meine Meinung zum Wongel. Was soll ich sagen? Verdient er. Nachtschicht. Aus. Griaß mal an Alex und an da Justin, zwinkernder Smiley. Shisha, ich grüße hier keine Leute, das hab ich schon 100.000 Mal gesagt! Oh, in Nachtschicht mal. Shisha Pet, merci dir. Grüß an Alex und an Justin. Bussi aufs Nussi, Dankeschön, Mister Mash, Dankeschön. Black Shadow, ist fast Dark Shadow. Leider kehrt Anzenkircher do dazu. What? Let Gravis S Game. Leider kehrt Anzenkircher do dazu. Let's Game. Was, was, was? Ja, Schicht heut, Triftern ist Nähe Pfarrkirche. Jetzt, okay, jetzt hab ich einigermaßen Himmelsrichtungen. Mister Black Shadow, merci dir. Bussi aufs Nussi. Mister Mash, dere Wieger. Ah, so ist das also. Ich kann halt, was, Leute, jetzt chillt's halt einmal, ich kann, weißt, ich komm mir vor wie der Dräger, ich kann nicht richtig lesen. Wer soll denn da irgendwas lesen, wenn alle 5 Sekunden irgendein Scheiß kommt? Basti! Was machst du? Mami, hau du Preis! Oh leck, den hab ich schon lang nimmer gehört. Oh leck, Alter, hab ich den schon lang nimmer gehört. Da kann ich mich fast nicht aufregen. Nein, ich mach keinen Autopreis! Ihr sagt mir nicht, was ich machen soll! Mit kaltem Schweiß. Basti, merci für deinen Zehner, danke dir. Da ich kein Preis nicht bin, bin ich mir nicht sicher, ob ich eines How-to-Preis bemächtigt bin, aber mal schauen. Mal schauen, was so kommt. Das steht schon seit Jahren auf der How-to-Liste. Seit Jahren. Und wird immer, immer hinten irgendwo unter den Teppich eingekehrt. Leute, Dankeschön. Ich war, Mardersepp, merci für den Zwickel. Mister Mash, merci, Birgit, merci. Birgit, meinst du, ob's noch ein Bier gibt? Weiß ich nicht. Habe dritt, merci an alle Geburtstagsglückwünsche am Samstag. Alles Gute nochmal. Ab jetzt geht's bergab, aber das hab ich dir schon gesagt. Flo! Was ist mit euch? 55, auf geht's, Runde gruseln, was? Dip, Dip, Reset, Hashtag Zero Dip. Stahlfelder, merci für den Drilling, aber dir, kannst du, was? Oida, warum muasst du heit streamen, wann i fucking miad wie Scheiße bin und sterben wü vor Schlafmangel, lol. Tja, Florian, ich fürcht, das mit dem Schlafmangel, das hat sich in 2 Minuten erledigt. Ja, das wird noch schlimmer in 2 Minuten. Sag ich dir, was ist. Ich hab ganz, ja, I have a fucking bad feeling about this. Ich tät ja gern was dazu sagen, aber ich kann nicht. Ich kann einfach nicht. Ich kann nicht! Ich kann nicht! Selbstspieler, merci für den Zwickel 23, scheiß dir halt nicht zu laut in die Hosen, mei Katz schloft. Ja, also wann war denn das schon mal passiert? Du, wann war denn das schon mal passiert, dass da ein wenig lauter wird? Rotkopf Steff, merci für den Drilling, servus, ich bin wieder live dabei, heit Mittwoch, was? BVB, was? Back 4 Blood wird's wahrscheinlich nimmer geben. Sag ich dir, was ist. Nussi! Nussi, was? 94 Ginger. Merci dir. Nicht, oder? Doch, du bist Mitglied und hast du da nicht? Ich check's nicht. Der Birger, hast die Hosen schon rund. Natürlich, ich hab gar keine Hosen, nicht einmal angezogen heut. Auf einen geilen Stream, ich koch mir jetzt eine Nudelsuppen und erschreck mich nicht weiter so. Halt dei Fotzen! Ja, ja, das werden wir dann schon sehen. Werden wir dann schon sehen. So, also, jetzt pass auf. Jetzt haben wir 2 Minuten vor 10 noch. Irgendjemand, wo ich, da ich mich selber grad so massiv damit beschäftige, Donation Sounds sind jetzt aus. Meine Meinung zum Wongler. Dieser Typ hat 8 Jahre lang, 8 verfickte Jahre lang, was er selber ungefähr am Tag 28 einmal predigt, dafür gesorgt, dass genau das passiert, was passiert. Der Typ hat zweimal Bewährung und jetzt ist er halt nimmer davon gekommen. Jetzt wandert er ins Kittchen. Hat seinen super Masterplan ausgeplaudert, der Trottel, den er eigentlich nicht ausplaudern wollt. Und er kann halt einfach sein Maul nicht halten. Ja, das Problem hab ich auch. Ich weiß, wie das ist. Aber bei manchen Dingen muss man halt einfach sein Maul halten. Es hilft halt einfach nicht. Aber er tut's einfach nicht. Darum, ganz ehrlich, was passiert, ist absolut zu Recht. Viele Dinge, die in dem Drachengame abgängen, finde ich nicht richtig. Seit Zeit, also mit Stoaner in seine Fenster einwerfen und so, das ist halt schon echt hart. Also das ist echt anders hardcore. Das geht einfach, das überschreitet so ein bissel so die Grenze zu einer wirklich eigentlich krassen Straftat, ja. Aber alles andere, ich sitz nur da, belustige mich, und wenn ich wirklich einen Tag nach der Gerichtsverhandlung mich wieder in Stream eisitz und wieder Polizisten halbscharig beleidig und stichelt und Leit am Maul, die spenden. Jetzt muss ich fast aa mei Maul halten, weil des tu ich die ganze Zeit, aber ihr, glaub ich, wisst, wie's bei mir gemeint is. Der Unterschied bei ihm is, er meint halt des ernst. Und überhaupt und sowieso. Anderl, merci für dein Fünfer. Was, da pump ich da mal wieder an Bauernfünfer raus, weil's einfach besser is wie a falscher 50er. Alles klar. Den nimm ich. Anderl, den nimm ich und sag merci. Bussi aufs Nussi. Was, verwanzen wir die Bude mit Mikro und Kameras? Wo? Beim Wangler? Das is nimmer nötig. Der Mann geht 2 Jahre in den Knast. Und offensichtlich hat er Revision eingelegt. Und das is das Dümmste, was er machen kann. Damit wird für ihn die Gerichtsverhandlung unbezahlbar. Dieser Mann kriegt keine Doppel-, wie soll ich sagen, keine Doppel-, wie nennt man das? Doppelbewährung, glaube ich, das ist extremst selten. Es ist ein Sonderfall in seinem Fall und 2 Jahre han echt heftig für das, was er, aber der Typ lernt's nicht anders. Er lernt es nicht anders. Sag mal, er lernt's ja nicht einmal jetzt. Der hat in seinem Hirn immer noch nicht zusammengerendert, was eigentlich los ist. Ja, der Mann geht 2 Jahre ins Gefängnis und wenn's dumm läuft, wenn's wirklich dumm läuft und er geht wirklich in Revision, dann kann's passieren, dass er noch länger sitzt. Das gewinnt er nicht, das Ding. Es tut mir jetzt übrigens leid für alle, die das Thema nicht hören wollen oder sonst irgendwas, aber ich muss drüber reden. Ich bin so fucking addicted. Es ist wie ein schlechter Unfall. Ich kann nicht wegschauen. Ich möcht's wissen. Paul, merci für den Fünfer. Flo, merci für den Euro. Nochmal Flo, merci für den Fünfer. Zum Spiel kommen wir gleich. Gebt's mir nur schnell 2 Minuten. Bitte. Jeder, der nicht weiß, wer der Drachenlord ist. Oder jeder, der, also, sagen wir gar nicht seinen Namen, um Gottes Willen, ist schon verkackt. Wer der Wangel ist, schaut's nicht nach, sucht's nicht danach, das ist absolute Zeitverschwendung. Ich hass mich selber dafür, dass ich mir diese Rotze gib. Das ist so schlimm. Und hernach bleiben noch irgendwelche Leit hocken, die dann bloß Zahner sehen oder sonst irgendwas und sich dann wieder denken so, ah, Mitleid, bla. Aber sobald du dich damit befasst, Alter, denkst, Alter, was bist denn du für ein, oh, leck, was bist denn du für ein dummes Arschloch. Das ist ja unfassbar. Unfucking-fassbar, was dieser Typ abzieht. Unfassbar. Ich weiß ja gar nicht, wo ich anfangen will. Mister Mesh, was, du meinst es nicht ernst? Ich fühle mich betrogen. Ich bin doch bloß da wegen die Beleidigungen. Mister Mesh, du verdammter Huren! Merci dir. Annette die Domina, das mich streichelt. Was, ich soll Annette die Domina? Ja, gell, hast recht. Dann wirst du aber jetzt nur noch angemeint, Mister Mesh. Ja? Und verzeih mir nicht 100-mal dieselbe Scheiße, ich hab schon 100-mal gesagt. Der ja jetzt Abfahrt, oder? Ja, weiß ich nicht. Auch der Typ geht mir so am Arsch. Mister Wangler, ein Zehner ist zu viel. Ein Zehner ist einfach zu viel. Abfahrt. Jetzt gibt's vielleicht noch ein bissel. Der soll einfach nicht kein Mitleid nicht kriegen. Merci für den Zehner. Zehner ist zu viel, Wangler. Dankeschön. Ich bin grad ein bissel im Rage-Modus. Den muss ich auskosten. Den muss ich auskosten. Denn seit 3, 4 Tagen sitz ich da und schau mir das. Der Typ, diese respektlose, drecksverfickte Frechheit, ohne Scheiß, der kommt in ein Gericht ein mit einem zerrissenen Slipknot-T-Shirt. Der Mann hat 200 Kilo aufwärts, wo ein Loch drin ist, das ist dreckig von oben bis unten, mit einer dreckigen Jogginghosen, mit nagelneue Schuhe, da wo er hinten aufgedreht ist, dass er's als Hausschuh ziehen kann, mit denen stellt er sich allen Ernstes in ein Gericht ein, da wo's um eine verfickte Freiheitsstrafe geht. Dieser verfickt, das ist so dumm. Der ist so dumm. Das ist unfassbar. Unfassbar! Allein, wenn ich die Richterin gewesen wär, allein für das hätt ich ihm noch mehr ein Jahr oben drauf da. Und dann redet er über, er ist so, was sagt er über? Ja, Hass ist keine Emotion, er kann keinen Hass empfinden und er ist gegen Gewalt, er ist ein Pazifist. Und dann schlagt er die Leute. Ich mein, ist auch nicht richtig, dass da irgendein Typ über den Zaun rumspringt und da auf seinem Grundstück umeinander wangelt. Ja, natürlich nicht. Ja, es gibt aber einem 200 Kilo Krokettensilo nicht das Recht, dass er sich auf ihn drauflegt und mit der Taschenlampe viermal ins Gesicht haut. Polizisten beleidigt. Frontal. Das Allergeilste ist ja, dann beleidigt er Polizisten wieder in die Streams und meint, die sehen das nicht. Es ist so geil. Dem gehört, weg mit dem endlich! Bitte sperrt's ihn endlich ein, damit ich mir diese Scheiße nicht mehr anschauen muss! Der Typ ist auf dem geistigen Zustand von einem 12-Jährigen. Und das nicht übertrieben. Diese utopische Scheiße, die der von sich gibt. Holocaust wär mal eine nice Sache jetzt. Alter, wo haben wir eigentlich? Leit, ich seh eure Donations so. Hört jetzt bitte auf. Ringelstädter, merci. Armin, merci. MK2Ian, merci. Der Opa, merci. Domi, Just, merci. Rotkopf Steff, merci. Ah. Ohne Scheiß, und was mich da so triggert, mir kann's eigentlich wurscht sein, mir soll jetzt auch wurscht sein, ich bin mir dessen bewusst, aber ich steck drin, Alter. Ich steck so meilenweit drin, Alter, dass ich so kurz davor bin, so kurz! Am 5.1. muss er ausgezogen sein. Ohne Scheiß, die Gemeinde Emskirchen hat sein Grundstück gekauft. Er hat sein Grundstück, die haben sein Grundstück, damit sie ihn los haben. Die haben wahrscheinlich am Freitag auf die Nacht die Sektkorken knallen lassen. Hey, die hallo, da tät ich mir am liebsten dazustellen und mitfeiern, damit ich endlich mal Ruhe hab und mir die Scheiße nimmer anschauen muss. Es war so einfach. Ja, wie er selber sagt, rechts oben ist der X-Button, du musst es ja nicht schauen. Ja gut, Herr Mann, aber wenn ich irgendeine Scheiße öffentlich ins Internet rotz, dann muss ich mit Reaktion rechnen. Ah, ich kotz! Ich flipp aus, Mister MRC. Ich kenn Marzipanmagnat, Speckbeppo, Buttergolem, Kotkaiser. Aber Krokettensilo war mir neu. Darauf triff ich dich. Dankeschön. Tinnitus kickt, ja? Der Tinnitus kickt schon seit einer Woche, Alter. Ich kotze! Es tut mir jetzt unwohl, mir spulen jetzt dann. Müssen wir spulen. Aber ich muss kurz meinen Rage auslassen, der sich die letzten drei, vier Tage angesammelt hat. Und die Krönung! Weil es ja noch nicht gelangt, dass er mit einem angewichsten Slipknot-T-Shirt im Gericht drin steht, streamt er gestern. Und hat's immer noch! Seit Donnerstag! Ich rascht aus, Alter! Ja, ich war noch nicht kackduschen, ne? Ja, wie? Seit Donnerstag, was zur Hölle, Alter? Ja, ich war schlafen, ne? Und da war noch nicht duschen, ne? Da hab ich mir gedacht, lass es einfach an. Ja, was, seit einer Woche oder was? Was ist los mit dir? Ah, ich flipp aus, Alter! Was ist mit ihm? Hilft ihm halt jemand? Nein, hilft ihm keiner, weil es haben Leute probiert. Es ist nicht so, als hätten das Leute nicht probiert, sich auf seine Seite zu stellen. Ich mein, es ist auch falsch, wenn zigtausend Leute auf die einhacken, dann muss irgendjemand, normaler Mensch, der sich nicht damit befasst, einmal hergehen und sagen so: „Ja, jetzt ist alles nicht ganz sauber, halt dein Maul.“ Und dann kommt er und beleidigt die, weil du ihm hilfst. Da muss ich sagen, ja, Speckbeppo. Ich flipp aus, ich flipp aus. Halt die Fresse! Und dann gibt's wieder die Meltdowns, Alter. Ich flipp aus, Alter. Und immer sind die anderen schuld. Immer sind die anderen schuld. Der ganze Sperrmüll auf seinem Grundstück haben alles Hater reingeworfen. Haben alle, warte, was weiß ich, haben sie, da liegt der, warum liegt hier eigentlich eine Wurst? Ich kann nicht mehr aufhören. Ich kann nicht mehr aufhören! Ich kann nicht mehr aufhören! Es ist so schlimm! Es ist so schlimm! Es ist so schlimm. Ich hab mich, ohne Scheiß, Leute, ich verfolg das schon sehr lang. Ich hab mich so lang zusammengerissen, dass ich nicht drauf reagier, wenn irgendjemand dazu was im Scheiß-Chat schreibt oder sonst was. Es ist jetzt genug. Es ist genug! Er ist endlich weg. Nein, er ist ja immer noch nicht weg, das ist ja das Schlimme. So, atmen. Scheiße, wird jetzt schlimm genug, Alter. Rauche. Leute, Dankeschön. Seppi, merci dir, Mister MRC, merci dir, Sepp, welcome to the squad, Alter, beruhig dich und fang an zu zocken. Ich kann nicht! Ich tät so gern! Weißt, ich sag mir selber, ich komm mir so vor, als tät ich mir selber zuschauen beim Dummwerden. Das ist, wie wenn's Nachmittag um 3 Nachmittag, 2 Nachmittag RTL einschaltest. Mal 10. Dann hast du einen Wangel im Fressbrett. Dann kannst du selber beim Dummwerden zuhören. Richtig, richtig, richtig gutes Zeug. Rockkopf Steff, merci, Birkbull, ganz grüß mir einen Atoko-san von mir. Hey, ich hab's aussprechen können. Atoko-san, Grüße vom Rockkopf Steff. Merci, Leute. Jetzt gebt's eine Ruhe mit eurem Scheiß! So. So, Leute, I have a fucking bad feeling about this. Regel Nummer 1. So, Wangel Ende übrigens. Ausgewangelt hat es jetzt. Ausgewangelt! Skrr, skrr, ausgewangelt, skrr, skrr. Bla, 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 bla. Uzi! Ich wär jetzt froh, wenn einmal ein Hater kommt und mir ein Kapp oder einen Garten reinschmeißt. Ich garantier dir, aus dem Müll, den bei dem auf dem Scheißhof liegt, bau ich dir ein Carport für einen Reisebus. So, jetzt haben wir so viel geraged, dass die Kamera sich verschoben hat. Was ist denn das da schon wieder? Was ist denn das da wieder? Kruzifix nochmal. So, kann man jetzt das da wieder so zusammenbauen, wie es gehört? Ja, passt. So, Leute, chill. Zurück, kleine, wichtigste Info. Dankeschön für die ganzen Spenden. Dankeschön, seriously. Ruhe is jetzt. Leit, nix mehr mit Spenden. Ich kann nix mehr lesen jetzt. Ich bin Legastheniker. Ruhe is. Der einzige Aldi, warum liegt da ein Würstel, hat noch gemeint, da kommt was? Jetzt komm, warum liegt der in Stroh? Ja, so ungefähr war's ja. Bloß dass ein Ruiner leider keiner, ja, egal. Da kam ein Freund von mir ins Zimmer, ich hab im Stream geschaut und der wagte zu fragen: „Ist das dran?“ Magst lieber über den Baron reden? Wer ist denn der Baron? Welcher Baron? Magst lieber über den Baron reden? Also der, oh, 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 der selbsternannte König von der, oh Gott, dem schmaß ich die Prügeln aus. So, leider Ruhe is jetzt. Aufhören mit Donations. Mir spulen jetzt. Mir haben uns da zum Horror-Oktober, mir haben übrigens die anstrengendste Woche des Jahres. Heit is Stream, Mittwoch is Stream, beides Horrorspiele. Und am Sonntag is Halloween, da gibt's ein Halloween-Special. Ruhe is jetzt, Maxi! Das Jugendwort des Jahres übrigens cringe. Ja, das weiß ich. Cringe. Dann müssen wir das jetzt auch benutzen. Ja? Cringe. Cringe as fuck. Immer. Immer nur cringe, cringe hier, cringe da. Skrr, skrr, cringe, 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 cringe. So, Ruhe is. Dankeschön. Aufhören jetzt. Tommy! Ich sag erst merci, wenn du. Ihr hört's aber auch nicht auf. So, Ruhe is jetzt. Ganz furchtbar wichtig. Also, das heutige Spiel, Project Nightmares, ewig langer Titel, bla bla bla, irgendwas mit Kendra, bla bla, nein, das ist ein Pornotitel. Irgendwas. Leit, Dankeschön, is ja jetzt, oh, 5 Promille Zündapp, Mann, die hab ich auch schon lange nicht mehr gelesen. Nicht so aufregen, kriegst noch früh genug Dünnpfiff. Ja, das ist ja mein Problem. Also, jetzt pass auf. Michi Müller, merci für den Zwickel. Was für eine Schachtel Herztabletten? Für eine Handvoll Marcumar. So. Wir spielen mal Project Nightmares. Ich werd den ganzen Titel nicht, irgendwas mit Case 36, bla, irgendwas. Haben wir uns einen Trailer angeschaut letzten Mittwoch. Trailer sehr relativ vielversprechend, aber mit der Gefahr darauf hin, dass Animationen von Charakteren vielleicht etwas schlecht sind, aber die Umgebung schaut sehr vielversprechend aus. Das kann halt entweder unfassbar schlimm werden oder unfassbar schlecht. Wir wissen es nicht. Aber präventiv rate ich einem jeden, bevor wir jetzt anfangen, nochmal sauber zum Scheißen zu gehen. Diese Empfehlung gebe ich selten, weil es wird entweder massivst schlimm oder einfach massiv schlecht. Aber das werden wir herausfinden. Licht zu, na, Licht laut, Sound aus, Hosen aus, da ich auf alle Fälle mal empfehlen. Und damit ihr das einigermaßen mit, da ich auch Kopfhörer empfehlen, dass ihr das so einigermaßen mitkriegt, wie ich das auch mitkrieg. Und dann lehnen wir uns zurück. Wir schließen. Leute, jetzt chillt's mal mit die Donations. Ganz ernsthaft, jetzt, das wird schon wieder zu krass einfach. Comic Bur, merci für den Euro. So kommt man auch in Geburtstag rein. Spam die jetzt ein paar Mal mit einem Euros voll. Da, weißt, da hab ich alles erreicht, wenn du an deinem Geburtstag dem Deppen im Internet mit Euros zuschaust. Was? Sound aus? Licht laut, Sound finster, mach einfach irgendwas, leg eine Zeitung unter. Ja? So, Roman Empire, Birger Christi, eine ins Viech. So, eine ins Viech. Wir starten jetzt das verdammte Spiel. So schaut's aus. Und dann da ich sagen, lehnen Sie sich zurück und enjoy. Was, warum kommt denn da jetzt auf einmal Grafikeinstellungen? Halt doch dei Fotzen, ich hab doch das Nachmittag schon irgendwann einmal gestartet. Oh, made with Unity. Und das haben Horrorspiele irgendwie alle irgendwie. Oh, das ist schon wieder so blutig laut, dass man Schels reißt. Krieg ich schon wieder ein Vögelchen, ein kleines Vögelchen. Ja. Alle Charaktere und Orte und Ereignisse in diesem Spiel dargestellt werden, sind frei erfunden. Alle bla bla bla. Oh, für die beste Erfahrung sollten Sie Ihre Kopfhörer benutzen. Interesting shizzle. Herr Schrödinger, merci für den Zwickel. Sauber ins Mikrofon erst einmal eingerotzt, das ist das Wichtigste. Ja, der Sound ist sehr beruhigend, das ist gut für uns. Ja, und wenn ich das Menü schon sehe, weißt, dann klang ich halt jetzt schon. Sag mal, ruckelt die bei euch? Ruckelt's? Ruckelt die bei euch? Das hat's halt heut Nachmittag nicht. Es ruckelt, aber wie ruckelt, ja, warum denn schon wieder? Es ruckelt. Mein Gott, ey. Spiel verlassen, ja, probieren wir's nochmal. Keine Ahnung, was da wieder hieß. Meine Fresse. Das haben wir schon einmal gehabt. Wir haben das behoben. Ruckelt Vollgas. Hab schon gesehen, hab schon gesehen, hab schon gesehen, hab schon gesehen. Twitch war wieder meilenweit schneller wie Ding. Ich hab schon gesehen. 60 FPS hat sowieso. Aber, jetzt warte mal. Meine CPU-Auslastung ist ja bei was weiß ich wie viel Prozent. Was ist denn das wieder? Das war Nachmittag nicht. Warte mal. Ja, müssen wir uns das jetzt. Oh Gott. Ich krieg Frames mit der Post zugeschickt. Ja, ist ein guter. Ist ein guter. Muss ich euch lassen, ist ein guter. So. Mehr Leistung. Warum, weißt, der Medienprofi? Nein, es geht net. Ist das jetzt, mein Gott, klang ich schon wieder. Klang ich schon wieder! Weil's ja net schon genug ist! Wie dät man das jetzt? Conny on the run? Wart einmal. Mal außertappen. Das ist jetzt saumäßig verzögert. Was ist denn das wieder? Grutze-Nalfeier ohne Schmarrn. Grafik, Vollbild, tu mal. Nein, nein. Zurück. Ja, was hat sich jetzt geändert? Es ruckelt wie Scheiße, Alter. Mei, was ist denn das wieder? Ich kotze. Ich kotz. Ganz einfache Lösung, spiel das andere Spiel. Nein. Warum? /Alt F4. Was dät man da jetzt? Ich weiß es auch net. Ich kann doch normalerweise, pass auf. Probieren wir jetzt on the fly. On the fly. Ja, ich kann den Encoder natürlich nicht wechseln. Aber, hey, Schulgrimsler, merci dir. Versteh es auch net, dass man ohne Slayer-Shirt ins Gericht geht. Das macht ja kein Bild. Was glaubt, PC-Neustart war's bei Senua's Sacrifice? Warzone den neuen Modus? Na, ganz bestimmt net. Habe die Ehre, Twitch Ultras. Heit kann's ruhig länger dauern, in Österreich ist morgen Feiertag. Bei uns ist am Montag Feiertag. Ist doch jetzt gegangen. Nein, ist net. Ich probier's jetzt einfach nochmal. Pass Obacht. Öffnen. Machst du mal öffnen. Vorher, da ist ja jetzt komisch, so ein komisches Grafikeinstellungen-Ding. Did you try turning it off and on again? Ja, das ist für mich. Da, weißt, da ist noch alles flüssig, aber sobald Ingame-Grafik kommt, macht meine CPU-Auslastung skrr, skrr, CPU, skrr, skrr. Adios. Mein Gott, ich mag jetzt wirklich net einen Stream restarten. Ich will nicht. Game! Das war Nachmittag auch net. Kruzifix, fünfmal, nein, wie heit ist schon wieder alles. Mach die Grafik auf 1080, mehr HD, kostet eh net übertragen. Das wird nix ändern dran. Ist das eine einigermaßen flüssige Handbewegung bei euch? Ah, jetzt scheint's zum Gehen, hä? Aber mein rechter Monitor flackert wie ein geistig Behinderter. Was tut denn das Spiel schon wieder? Ja, weiß dann, was das liegt. Am Vollbildmodus ist es gelegen. Seht ihr was? Ja, ruckelt schon wieder wie Kacke. Ja, ein bissel besser, ja, besser, ja, geht jetzt, ja, läuft, passt, jetzt ist besser. Das ist eine einigermaßen flüssige Handbewegung, ich denke schon. Ein wenig besser. Tja. Machen wir mal, was machen wir mal? Texturen, sehr hoch, Vollbild, nein, Auto, Sichtfeld. Besser ist, ja, deutlich besser. Na gut, dann probieren wir's einmal so, oder? Würde ich sagen. Probieren wir's einmal so. Dann, Leute, jetzt gebt's halt einmal Ruhe, jetzt Grutze, Nalfeier, Himmelsackel, Zemente, Fix, Lujaletten. Uzi, merci, Rotkopf, merci, Opa. Dann wird's Möchtegern-Stop-Motion. So. Für den Hosenunfall wär's gegangen. Ist gut. Stell mir auf 1080p, aber ich glaub net, dass das irgendwie irgendwas bringt. Nö. Außerdem geht's, ja doch, das stellt sich schon um. Warte mal. Bringt überhaupt nix. Meine scheiß CPU-Auslastung, ich sag ja selber, ich hab selber 40 Frames. Hallo, was ist denn das für ein Gspiel? Mein Gott, Alter, ich krieg's Kotzen. Was dät man da jetzt? So mag das doch keiner sehen und keiner spielen. Stream Restart, ich weiß auch net. Ich weiß ja net! Hilfe, Hilfe! Mach Auto, Vollbild, nein, Texturen. Kann man da mal runterschalten? Hilft das ebbs? Keine Ahnung. Mein Gott, ist das behindert. Geht schon. Ja, ich seh's im Augenwinkel, es geht einigermaßen. Ich hab Frame Drops ohne Ende und die habts ihr, net ich. Bei mir da läuft er, ja, jetzt machen wir einfach mal. Wird schon passen. Vollbild, nein, zurück, wunderschön. Tja, Leute, dann drücken wir einfach mal auf Spielen und schauen wir, was passiert. Wir werden mal sehen. Unity ist ja auch eine High-End-Engine. Scheiß Menü, geh rein, Spiel. Das passt doch. Nein, es passt überhaupt net. Aber egal. Für die Leute, die's net spannen, passt schon. So, los geht's. Schnauze. Sound laut, Licht aus. Wichtig. Wichtig, wichtig, wichtig. Einrichtung Project Nightmares. Einheit für paranormale Aktivitäten. Kennt ihr net lesen, steht hinter mir. Ich les euch vor. Well done. Let's start. Communication ready? Communication ready. Move your head if you can hear me. Oh, muss ich quasi schon interacten. Dät ma das mal auf die Seite. Ich hoffe, ihr hört mich anständig und wird das schon passen. So. Ich muss meinen Kopf bewegen. Perfect. Okay. I'm going to guide you so you can understand everything. Warum zur Hölle bin ich unter Wasser? You are currently inside Hypnos. Okay. Thanks to this machine, we can achieve the perfect connection between a patient and an evil object. Everything we know about Case 36 has to do with Henrietta Kedward. Apparently, she was the evil old woman of the town, and her data was buried very well. Project Nightmare's team found a mysterious doll with a strong malignant energy in a town that ceased to exist long ago. Remember, Leit, des is unspielbar. Leit, des is unspielbar so! Was mer mir jetzt deren? Es hilft nicht. Weil des tu ich normalerweis jetzt nie, okay? Dann nemmen mer einfach die ersten 30 Minuten Stream, nemmen mer einfach Wangel-Stream, okay? Ich start jetzt mein Rechner nei. Leit, ich muss. Ich muss, es hilft net. Es ruckelt wie Scheiße. Kein Mensch möcht es sehn so. Es san über 1500 Leit im Stream, denne tu ich ko 40, 30 Frames Space-Scheiße net an. Birger sagt, Encoder ändern. Ja, das ist der Plan. Dazu muss ich aber en Stream ausschalten. Und ich bin mir ziemlich sicher, dass dann YouTube wieder irgendein neuer No-Name-Drecksscheißnamen-Stream eigibt. Für alle, die da, also Twitch kann einfach da bleiben, wo se san. Alle anderen auf YouTube. Zumachen, in meinen Kanal eingehen, da ist gleich ein neuer Stream da. Der hat irgendeinen Namen mit irgendeinem Thumbnail. Keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Auf alle Fälle gurk ich da mit 39 Frames umeinander. Ich seh's auch in meinem OBS. Alles beschissen. Kannst du sowas von vergessen. Wir gehen jetzt ins Hauptmenü. Ich restarte den Stream jetzt. Ich hoff, dass ich's vielleicht so schnell hinkrieg, dass ich einfach umstell und es passt. Und Dings, YouTube merkt's dann einmal und der Stream hängt kurz und geht einfach weiter. Wenn net, musst einfach den neuen anklicken, okay? Ich bin in spätestens, ich hoff's, in 30 Sekunden wieder da. Bis gleich. Tschüss dann. Hallo? Hallo? Geht ebbs? Ich weiß net. Ich hab grad, Mister Bavarian, schon mal eine kleine Spende für neie Hosen. Merci, ich hoff, es funktioniert. Spuispakt, das ging schnell. Ja, ich hab einfach nur, ich hab net einmal OBS zugemacht, gar nix. Ich hab einfach ausgemacht, einen Encoder umgestellt auf NVENC oder NVENC oder wie auch immer das heißt. Das ist der Grafikkarten-Encoder, weil offensichtlich das Spiel CPU frisst. Das war lustigerweise heut Nachmittag nicht so. Aber gut, was weiß ich schon. Ist auf YouTube noch derselbe Stream? 20:30, wo ist der Birger? Jawohl, jawohl, YouTube ist da, aber ist es immer noch derselbe Stream? Ist immer noch derselbe Stream? Heißt der immer noch Ding oder ist es ein neuer? Ich weiß nicht. Es sind auf alle Fälle, zack, instant 700 Leut weg. Toll! Super gemacht, Spiel! Yeah, Indie-Spiele, bester Scheiß, Alter! Bester Scheiß, Alter! So, und jeder, der irgendwie einen verzögerten Sound oder sonst irgendeinen Scheiß hat, der einfach aktualisieren. Müsst dann schon gehen. So, ich starte jetzt noch mal das Spiel. Wenn's immer noch ruckelt, dann macht man einen Wangel-Stream. Mach groß jetzt. Hopp, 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 hopp. Psch, psch, psch. Hey, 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 so net. Jetzt fix, ich hab schon wieder so viel umeinander gehaut, dass man da schon wieder. Ich muss da mal. Ach Gott, fix. Lauteres Klumpen. Einmal mit einem Medienprofi, Alter. Tobi, merci für den Euro. Das Standbildel kann auch schmatzen. Schon mal gar nicht. Merci dir. Boah, ihr müsst halt aktualisieren, Leute. So. Please, please don't ruckel. So, 60 Frames auf Anschlag, CPU-Auslastung ist bei 3 %. Das schaut schon mal gut aus. Das schaut schon mal gut aus. Da gibt's keinen Radi net, das schaut schon mal gut aus. Jetzt komm. Gib mir. Es geht net. Was? Es geht net! Jetzt probier ich's nur einmal mit OBS nei starten. Samori, den hab ich net, den hab ich den sowieso nie verdient, aber heut erst recht net. Scheiß dir in die Hosen, das stinkt nur. Das stimmt. Danke dir. So, was tun wir jetzt? Jetzt muss ich OBS nei starten. Müssen wir dasselbe Spielchen nochmal machen. Das wird net gegangen. Es tut mir so unfassbar leid, heut Nachmittag ist es einfach gegangen. Ich werd's nochmal probieren. Stream aus, ich bin gleich wieder da. Hoffentlich bin ich so schnell, dass einfach der alte Stream wieder weitergeht. Wenn net, haben wir Pech gehabt. So, Leute, bis gleich. 30 Sekunden. Hoffe ich. Bis 1 Minute bin ich wieder da. Ansonsten machen wir was weiß ich was für einen Stream. Das Spiel läuft net. Und die Ruckelscheiße gibt mir ich net und ihr net. Ganz einfach. So, tschüss, bis gleich. Tschüss dann. Okay, bye.